Di Kecamatan Tegalan. Ketua MDA Kabupaten, BKL Kecamatan Klungkung, sebagai pujaan. Indonesia, satu, bukan desa. Dari bagian tiga. Kalau ring para pemangku saya ini, sila. Menawi rauh kedua batis. Sané bagian tiga. Panggilé panglingsir trah Ida Dané Pemayu. Bicara aturan sejumlah. Ada pudia duit. Makasami sejebak cakra, pangiring utawi kelian pura I Déwa Pesawan. Oké, tahu, ini warna kijang. Kelian pura I Déwa Gedong Arta. Bahasa ini warna kijang. Pangiring utawi kelian pura Pasek Gerger. Sané wangiang titiang. Pangiring utawi kelian pura Pasek Pedesa, menawi rauh. Angga pangiring kelian pura Pasek Perdeka. Oké. Paman pangiring titiang. Pangiring kelian pura Pande. Taler pangiring kelian pura Nararya Benculuk Tiga Puri. Bapak Babinsa, Bapak Babinkamtibmas yang saya hormati. Para yogia, para panudia, para pamiarsa sami. Sapunika taler semeton titiang trah I Déwa Sidan sajebag Bali. Sané ngrauhin kadi rahina mangkin, sané banget tresna asih titiang. Sadurung atur-atur, pakéling atur pawon titiang, titiang nganinin panglingsir I Déwa Sidan ring satra. Lugrayang titiang ngaturang pangastungkara panganjali matur. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Sapunika taler maka purwakaning atur titiang, ngaturang rasa angayu bagia lan puja pangastiti bakti majeng ring Ida Betara Sang Hyang Widhi Wasa, tepung mibar. Nénten-nénten manah lekad. Ring mriki Ratu Patuka Betara. Yadian titiang puniki wantah madrebé pangabdi utawi tetujon sané maha utama. Mapakéling ring pratisentana utawi wara Ida Betara kawitan. Mangda uning ring kasujatian. Uwit lan uwet. Tuhu pawongan. Éling kélingan. Miwah sané patut anggén. Bantang pamargi utawi titi pangancan parilaksana pratisentana Ida Sidan kabéjang wekas ring jagaté. Iraga sami, pinaka sang nganutin agama Hindu, pamekasné semeton titiang makasami, patut nekeng puas, lep ring kayu, mulus ring manah, suci nirmala, nyungkemin daging prasasti, boya ja wadah inggihan marupa purwa wangsa utawi silsilah. Nanging pidaging nia marupa piagam. Marupa piagam. Marupa purana. Marupa pisama. Lan pralinggan sané kapaica olih Ida Nateng Rat Jagat Klungkung kapertama. Malih pisan negesang atur titiang, wantah paican Ida Betara Sri Paduka Agung Jambe, kami pulung. Sajumeneng nata ring Semarajaya. Duk warsa 1317. Utawi kabaos mangkin taun 1687. 1687. Kurang lebih 400 sekian tahun. Semeton titiang Ida Sidan, 9 undang, 9 kali 50, 450, 450 kali 1975 kurangi 400. Maklum, antara 1687 sampai 1717. Sané sampun kasungsung, kapundut, kasuciang, lan ngaturang pangubakti ngantos sané mangkin. Awinan semeton Sejebag Bali luput titiang. Kadi paumum titiang. Ida dané makasami sané wangiang titiang. Ampura, sané mangkin aturang titiang ngetus saking unteng sarining daging prasasti inucap. Anggén sesuluh. Setata mapaungu atur. Jagra winungu. Maring semeton titiang makasami utamanya sané prasida rauh ring parikrama luhur puniki. Ning sampun kasadur anggén basa Bali. Baosang mangkin sumamadegan semeton iraga I Déwa Betara Dalem Dimade. Putra Mahkota. Ida Betara Dalem Segening. Lebisan, semeton iraga Ida Betara Dalem Dimade. Putra Mahkota Ida Betara Dalem Segening. Daweg punika kagubuk olih patih Idané sané maparab Kyai Patih Anglurah Agung Barti. Iraga irika punika kabaos panguntat dinasti Sri Aji Kresna Kepakisan. Jatuhnya panguntat niki Ida Dalem Dimade. Panguntat dinasti Sri Aji Kresna Kepakisan Ida Dalem Dimade. Raris kakuasa olih Anglurah Agung Maruti ngawirat ring Sri Singapura salami kirang langkung sasur warsa. Lalu tidak atur ring Ida patut bisa sasur warsa. Ya, sasur warsa. Kakuasa antuk Ida Dané Anglurah Agung Maruti. Riwus punika antuk upayané Sri Paduka Agung Jambe. Mula, mula. Mawali ngrebut kuasa Dané Agung Maruti, kang prabéla olih Kyai Jambe Pule. Saking kairing sareng panjak Idané saking Badung, ngrauhin saking pasisi. Kyai Panji Sakti kairing panjaké saking Buléléng. Saking kalir kauh jagat Semarajaya malinggih ring Penasan. Ring Penasan. Kyai Agung Anglurah Sidemen kairing panjak Ida ngrauhin saking Swecapura ring jagat Semarajaya. Rauh ring Sungkulan, samaliha rauh ring Dawan. Peperangé saking Badung sampun kalilih ring pasisi jagat Anduga utawi Cedogan Uga. Sané kasurat ring prasasti. Jagat Anduga utawi Cedogan Uga, kemudian jagat napi sané mangkin. Irika Kyai Jambe Pule séda. Ring Penasan Aji banget sak taler rames yati. Séda Bupati Anglurah Agung Maruti sané maparab Kyai Dukut Kerta. Kasédayang olih Kyai Panji Sakti saking Buléléng sané maparab Kyai Tamblang. Disampun kawon Anglurah Agung Maruti ring Swecapura ring Karang Kepatihan, Balér Pasar. Rauh dané ngawanang jumujuk jagat Keramas, jenek irika rauh mangkin. Kakawonang olih Ida Paduka Agung Jambe, irika Ida Sri Paduka Jambe ngwangun puri jenek ring Semarajaya, saking upayan dané Kyai Anglurah Sidemen Karangasem, kasarengin antuk panjak Idané sami. Lanturang titiang, rikala punika, panjak gel-gelé malih para ménak sami. Pratisentanan Ida Sri Paduka Dalem Segening, sané sampun ngungsi sunia ring Hyang Kaluhur Ida Sang Hyang Widhi. I Déwa Sumerta, I Déwa Karangasem, I Déwa Blayu, I Déwa Pamregan, I Déwa Pakandelan, I Déwa Lebah, I Déwa Pasawahan, I Déwa Sidan, I Déwa Kabetan, I Déwa Kulit, I Déwa Bedulu, I Déwa Cau. Ngiring semetoné Ida Dalem Jumating rarud ka jagat Guliang. Punika sami putran Ida Dalem Segening, sakéwanten saking Penawing. Betul nika? Saking Penawing. Nénten putra mahkota, nénten Prami Penawing. Ngiring nampek ring Kraton Swecapura. Ring panggih sejarah, itu ring Balér Pempatan Geger, rauh ring Kamasan. Wasta Kamasan dumun, wasta Kamamesan. Rasa cinta pada selir-selir ini, mereka sebut yang sana beliau. Dan mungkin tadi terawih selir ke Priku, Usulan, itu lah. Dan nika sami putran Ida Dalem Segening sakéwanten saking Penawing. Sios menika taler putran Ida, Ida Ayu Rada Guang. I Déwa Anom Pamayun. I Déwa Manggis. Ki Barak utawi Ki Gusti Panji Sakti sané mangkin Ratu Buleleng. Lan I Déwa Ayu Mas. Nika putran Ida Dalem Segening munggah ring prasasti. Ampura, coba kirang langkung iwang niki munggah ring prasasti. Baosan mangkin I Déwa Sidan. Irika nyantos mantuk ngungsi sunia amur ring Acitya. Nika dawuh ring Guliang, sareng ring Sidan. Malih ngawéntenang sentana I Déwa Sidan parabné sakadi parab ajiné, sapunika coba. Malih Déwa Sidan kekalih parab ajiné. Ri kaluwus punika sareng semeton misan lan paman makasami kairing olih panjak Gélé-Gélé tangkil ring Ida Sri Paduka Agung Jambé. Daging atur dané sapuniki. Maka, ampurang titiang ninggalin makadi ratu. Santukan keni kapangkéng. Nénten mrasidayang medal antuk Kiai Patih Agung Maruti ring Karang Kapatihan, yang mrasidayang medal méh-méhan titiang telas padem. Sapunika atur dané I Déwa Sidan taler para panjak makasami. Nika misi pertama. Majeng ring Ida Sri Paduka Agung Jambé. Digelis ngandika Ida Sri Paduka Agung Jambé kadi puniki. Né, akuéh ajak makejang. Jani da nu nganggo sesanan krian dalem. Jadi da nu nganggo sesanan krian dalem. Jani ajak makejang nganggo sesanan satria pradéwa. Ampura, cukup dah, cukup. Taler sapunika, sentanan I Déwa Sidan nganggo sesanan satria pradéwa. Jadi, oke. Oke. Napi makawinan madan Sidan? Boya ja Désa Sidan. Nah, titiang lungsur suécané cekuda ring silsilah ring pedarman. Niki titiang matur cekuda bangdi kesaksian terus nyaman-nyaman titiang kembali. Nawi Déwa Sidan strip satra punika. Mangda sumuyug titiang atur ayah ring cekuda. Atur ayah bakti ring Betara Pedarman Sri Aji Krisna. Kedua, nggih. Sané mangkin kabaosang Ida Sri Paduka Agung Jambé kasungsung olih para punggawa, para manca kaping kalih perbekel. Rauh panjak makasami, tumuli kerta jagaté ri sapamardikan Idané irika I Déwa Sidan, nénten surut-surut nat pada. Malih wénten panugrahan Ida Sri Paduka Agung Jambé ring I Déwa Sidan. Nggih, punika Rikala pranalika raris binasmi-nasmi panugrahan nganggé batik tumpang pitu. Saha kelopak berdosa. Sapunika panugrahan Ida Sri Batara Gung Jambir ring I Déwa Sidan. Rauh ring sentana pratisentana I Déwa Sidan nganggé panugrahan puniki. Sampun sida rauh di binasmi-nasmi pun olih panugrahan nganggé batik tumpang pitu saha kelopak berdosa. Sampun munggah kasurat ring piagam. Kasubaktinin olih I Déwa Sidan sajebag Bali, rauh ring sentana pratisentana. Yadiastun sampai mangkin. Sapunika kapidartayang wekasan I Déwa Sidan mapamit dané ring Ida Sri Paduka Agung. Ampura, ampura. Niki munggah niki. Sampun munggah kasurat ring piagam, kasubaktinin olih I Déwa Sidan. Rauh ring sentana pratisentana yadiastun rauh mangkin. Sapunika kapidartayang wekasan I Déwa Sidan mapamit dané ring Ida Sri Paduka Agung Jambir malih mawali ring Désa Satra. Entar ring Gianyar. Ring Gianyar. Irika raris ngwangun pagedangan jenek irika. Sampun suéning sué baosan sentanan I Déwa Sidan pada ngenahang, nah, niki balik pesan. Ring semeton titiang, jebag Bali. Disampuné suéning sué kabaosan sentanan I Déwa Sidan pada ngenahang sentana makasami tan sida antuk mawilangin. Irika pada bencah sentanané. Pada nyusup-nyusup désa. Wénten maleketik tuh, santukan pada kakirangan buka. Sami ngluruh ajeng-ajengan. Malih jenek ring Sidan. Nah, niki Cekuda. Malih niki Cekuda. Ampura. Saking Sidan niki maleketik tuh, wénten ring Sidan. Saking Satra niki malih ring Sidan. Hujan kemudian malih ucap jadi buka buku, jadi ketua. Oke. Nah, malih sané jenek ring Sidan. Wénten ring Tulikup. Wénten ring Batubulan. Durung pangguh sebelum niki. Wénten malih ring Selat Beng. Halal, wénten niki, wénten niki. Wénten ring Pacung. Nah, ini seni mangkin, seni nuli kacang. Oh, berani. Ya, Pacung ya. Wénten arta laut tapi wau, wau ini. Wénten ring Patemon Pejeng. Alat durung panggih. Malih wénten ring Pindi. Niki semuyung sudah Pindi. Di sini semua. Segitiga emas, Satra, Pindi, Tulikup. Wénten iring dengan badé singa niki dumun Pindi, Tulikup, Satra. Ring Bundutin, ring Taman Bali, ring Guliang, ring Penatahan, ring Sulahan, ring Alis Bintang, malih ring Rendang, punika makasami sentana, pratisentana Déwa Sidan nyusup ring désa-désa. Nah, tapi di dalam Semara Putra, banget miskaya kita. Punika dalam pada pamudia, pada pamudia sané iwang kita. Asapunika sané prasida lan sané dados. Ini kan. Sané prasida lan sané dados uningayang titiang ring parikrama puniki. Bos, sané sejatosnyané menawi wénten warah-warah ring Mahasaba, itu atau napi sané wénten. Niki ring parikrama puniki sané dados uningayang titiang ring parikrama puniki. Lan sios ring sapunika patut ménak tan surut-surut wanti-wanti mapaung atur ring semeton titiang I Déwa Sidan sajebag Bali, utamanya generasi muda dan generasi penerus. Malarapan antuk wewangunan paiketan trah I Déwa Sidan wali di Dalem Sugening. Lan logo minakadi tanda identitas. Ngacepang pasemetonané sayan rumaket kapungkur wekasan. Ring dija ja magenah. Sané mangkin mawasta panguntat atur. Tungkelayang titiang ngangganin semeton titiang I Déwa Sida sajebag Bali. Dan becika mapurka riki ring Balai Désa Adat Satra. Ida titiang suécan Ratu Ida Dalem. Lédang micayang picekat miwah warah-warah. Mangda riwus ipun budal ka soang-soang genah. Anggina bekel sesuluh upapira salanturnyané.